txoj kev ntseeg no na. Peb txoj kev ntseeg peb los ntseeg nyob ua ib pab ib pawg no, come together as a brother, as a member, los yog ua ib pab ib pawg no no. Mas ib lub church nws muaj nws ib pab ib pawg, ib lub koom haum lawv muaj lawv ib pab ib pawg, cov Hmoob xeem dab tsi los lawv kuj muaj lawv ib pab ib pawg thiab. Ntawd yog lawv hu hais tias koom haum no. Tab sis peb los ntseeg Vajtswv ntawm no ne ces peb los koom ua ke ntawm no ces peb yog los ntseeg Vajtswv no. Ok, peb los ntseeg Vajtswv thiab peb los ntseeg Tswv Yexus. Mas peb los sib sau ua neej rau hauv Yexus lawm mas peb yuav tsum tau taab xab tib ntseeg tiag tiag na. Txhob yog ntseeg dag os, txhob yog ntseeg li koom haum ntseeg. Mas muaj tej lub church mas lawv coob coob heev, lawv muaj txog peb plaub puas yim, lawv muaj txog tsib rau puas yim, lawv muaj txog li tsib rau pua leej los yog ib ob phav leej. Ces lawv coob coob lawm ces lawv los nyob ua koom haum no. Ces cov thawj los cov xib hwb los lawv twb tsis paub lawv cov pej xeem npe thiab. Lawv twb tsis paub tias yog pej xeem nyob qhov twg thiab, lawv twb tsis paub tias lawv tus pej xeem yog tus twg thiab. Mas ua li kuv hais rau nej ntau ntau zaus los lawm tias muaj ib lub church nyob rau pem Green Bay pem mas lawv yog member hauv, lawv ntxhais yuav txiv hauv, lawv ib txhia cov pej xeem twb tsis paub hais tias lawv noj tshoob no na. Ces ua li ntawd ne ces yog kev los sib sau kom ua koom haum xwb no na. Mas peb los sib sau ntawm no peb tsawg tsawg xwb tiag, tiam sis mas ua tsaug rau Vajtswv tias Vajtswv pub rau peb txhua tus peb sib paub tag. Hallelujah. Koj los paub kuv, kuv los paub koj, koj los paub koj txoj kev ntseeg nyob qhov twg, kuv los kuv paub koj txoj kev ntseeg nyob qhov twg. Yog li no ces peb thiaj li hais tias nej yuav tsum tau ntseeg tiag tiag, txhob yog ntseeg dag los yog lus Hmoob hais tias txhob ntseeg dog ntseeg dig na. Lus Nplog hais tias taab xib tib no. Taab xib tib ntawd ces hais tias yuav tsum tau ua ntseeg kom meej meej pem, ntseeg kom ua tib zoo ntseeg no. Mas tsis paub lub vij tas los ob lub vij tas kuv qhia rau nej hais tias tsis xyov nej yog ntseeg leej twg no. Nej ntseeg neeg los ntseeg dab, ntseeg neeg los ntseeg tshawj, ntseeg koom haum, kuv I don't know. Ok, tiam sis peb los ntawm no ces peb los ntseeg leej twg? Yog peb los ntseeg Tswv Yexus puas yog? Peb los ntseeg tus Vajtswv Yawmsaub no no. Li lub vij kuv hais rau nej tias tus Vajtswv no no nws lub npe, cov neeg Hebrew tis nws lub npe hu ua Yahshua los yog Yahweh. Ho nej tej kuv hu nws lub npe hu ua Yexus. Ces lub npe Yexus ntawd no ces Hmoob los hu ua Yexus no, Nplog los Yexus, Thaib los yog Yexus. Nej mus txog Thaib ces nej tias koj puas paub Yexus no ces lawv tias, cov ntseeg Vajtswv ces lawv tias, o, peb paub Yexus no. Koj mus txog Nplog los cov neeg Nplog lawv ntseeg Yexus ces koj puas paub Yexus, lawv tias peb paub Yexus, rau qhov Yexus lub npe nej thiab kuv peb hu lub ntawd, Thaib thiab Nplog los hu lub ntawd tib si thiab no na. Mas tus peb ntseeg ntawm no nws yog Yexus, nws lus Amelikas tias Jesus lawm. Ok, mas peb lub neej ntseeg, peb yuav tsum tau ntseeg kom kawg siab kawg ntsws no na. Nyob rau tom Ob Kev Cai tshooj 6 nqe 4 hais tias nej yuav tsum tau hlub, nej yuav tsum hlub nej tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, kawg dag kawg zog no lawm puas yog? Nej puas tau hlub nej tus Vajtswv npaum li ntawd mas? Nej tsuas yog tuaj hlub tim tshawj no xwb ne. Dhau tshawj no tas ces nej tsis nco qab nej tus Vajtswv ne puas yog? Dhau tshawj no, tawm hauv tshawj no tas ces nej mus txog tom nej tej vaj tej tsev ces thaum yam ntau tsav coj los mus attack nej, coj los mus block nej, coj los mus tab kaum nej ces nej tsis nco, nej tias nej tsis nco tias nej ntseeg leej twg lawm no. Mas peb yuav tsum tau ntseeg kawg siab kawg ntsws no na. Txhais li cas? Txhais tias yuav tsum tau hlub Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws no na. Mas peb lub neej ntseeg thiaj li yuav cog tau tus cag kom nyob kom tob tob. Tswv Yexus thiaj muab ob tug yawm, tus yawm txawj ntse thiab tus yawm ruam, tus yawm paub tab thiab tus yawm tsis paub tab. Nkawd coj los piv hais tias ob tug ntawd nws mus ua nws lub tsev. Tus yawm ntse mas nws ua nws lub tsev mas nws ua rau saum lub pob zeb mas nws ua khov khov heev li. Mas nws ua khov khov heev li mas cua daj cua dub ntsawj los nws lub tsev ntawd tsis vau. Qhov ntawd yog dab tsi? Lub tsev yog dab tsi? Txoj kev ntseeg lawm. Faith. Tswv Yexus thiaj li hais tias without faith you can do nothing no. Yog koj tsis muaj kev ntseeg koj yeej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Ces ho muab tus ruam ntawd, muab tus tsis ntseeg ntawd coj los piv ua lub tsev thiab, mas nws mus ua lub tsev nyob rau nram xuab zeb, nyob rau cov xuab zeb mas nws mus cog, nws mus muab tus ncej ntse ntawd coj los txhos rau hauv av mas nws txhos tsis tob mas thaum cua daj cua dub ntsawj thiab thaum dej los kuav ces lub tsev ntawd pob, lub tsev ntawd vau lawm. Qhov ntawd yog txoj kev ntseeg thiab. Ces yog nej tsis cog nej txoj kev ntseeg kom tob tob, cog kom tau tus cag tob tob hauv no ces thaum twg kev cua daj cua dub tuaj ces nej yuav vau. Cua daj cua dub yog dab tsi? Teeb meem lawm, kev txom nyem lawm, kev mob kev nkeeg lawm. Twb ntseeg ntseeg Vajtswv tag no twb tias Vajtswv kho tau tias kuv tseem muaj mob ua luaj li no. Nej twb tias nej mus ntseeg Vajtswv, Vajtswv kho tau nws mob nkeeg no zoo na ces ua cas ho kuv tseem muaj mob tag npaum li thiab? Ces cov no yog cov cua daj cua dub lawm. Ces yog yus txoj kev ntseeg yus cog tsis tau tus cag kom tob tob no ces cov no tuaj raug yus ces yus yuav nroo li ntawd rau Vajtswv no. Puas yog? Nej tej tug nej twb nroo ne, es twb ntseeg Vajtswv tag no twb tias Vajtswv kho tau mob, kuv tej mob nkeeg zoo, Vajtswv kho tau kuv tej siab ntsws zoo no ua cas tam no kuv tseem nyuaj siab tag npaum thiab? Twb tias Vajtswv kho tau, pab tau kom wb ob niam txiv txhob sib cav sib ceg no cas wb tseem sib cav sib ceg tag npaum thiab? Tib qho uas nej tsis cog nej txoj kev ntseeg kom tob tob. Ok, es lub ntsiab hnub no peb yuav kawm txog tias cog kom tau tus cag rau ntawm tus Tswv Yexus no na. Nej paub cov ntoo thuv na, cov ntoo thuv no mas nws tus cag mas nws tsis mus li lwm tsob ntoo os. Cov ntoo thuv no mas tus cag mas nws teb ntsia kiag hauv av no lawm. Mas cov uas ceg cov cag me me tom no mas yog cov support xwb os. Ho tus uas mus ti nkaus puag hauv nruab av lawm no ces cua yuav ntsawj npaum li cas tuaj los cov ntoo thuv no tsis vau. Txoj kev ntseeg yog cog li ntawd. Mas hnub no peb yuav los kawm txog hais tias cog kom tau tus cag rau ntawm tus Tswv Yexus no na. Ok, ua ib tug ntseeg lawm yuav tsum tau ntseeg kom meej meej pem. Lub ntsiab lus yog li ntawd. Mas qhov uas nej cog kom tau tus cag kom tu tu rau tob tob rau ntawm Vajtswv mas yog hais tias yuav tsum tau ntseeg Vajtswv kom meej meej pem. Nej mus ua ke, yog leej twg tsis rau siab ntso ntseeg kom yus txoj kev ntseeg no nyob kom muaj raws lam dab, lo lus Nplog hais, in order, lo lus Amelikas hais, kom muaj raws lam dab, in order, ces tus ntawd yeej tsis tau yog tus ntseeg tiag. Ok, tus ntawd tsuas yog tus tuaj tsham, nej paub lo lus tsham, visiting, tuaj visit, tuaj saib tuaj xyuas xwb. Tus ntawd yeej tsis tau yog tus ntseeg tiag tiag. Tus ntawd tsuas yog tus tuaj tsham, nws tuaj ntseeg raws li teb li chaw. Ok, nws tuaj ntseeg li ntawd, nws tuaj ntseeg li ntawd xwb ces txawm yog nws yuav ntseeg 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 nws plaub hau dawb tag, ntseeg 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 kaus hniav lov tag, ua pob txha hniav kiag rau los tus ntawd yeej tseem zoo li qub, tsis hloov li. Peb mus ua ke mas, are you with me? Nej mus to taub kuv qhov kuv hais no. Ntseeg mas ntseeg kom tau tus cag tiag tiag los ntawm Vajtswv os. Yog nej tsis ntseeg kom tau tus cag tiag tiag los ntawm Vajtswv ces txawm nej ntseeg li, ntseeg kom ua ntseeg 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 mus plaub hau dawb tag, ua kaus hniav lov tag, ua pob txha hniav rau los nws lub neej tseem yog lub neej qub, lub siab qub tseem yog lub siab qub, thiab nws tseem muaj lub siab ntsws qub no, kev xav yog tseem xav li qub. Ces nws kev ua neej xij pheej thiaj li xij pheej caum tsis cuag luag, thiab tsis ncav tsis cuag luag hlo li, poob qab li poob qab li poob qab li poob qab xwb. Mas ua li kuv hais rau nej cov thawj coj, peb cov thawj coj na. Thaum muab nej tsa los thawj coj mas nej los zaum pem front no. Ces yog thaum nej tsis rau siab los ntseeg ces nej mus zaum ib, lwm hnub ces nej zaum thaum thib ob, lwm hnub ces lwm xyoo ces nej zaum thaum thib peb, lwm xyoo ces zaum thib plaub, lwm xyoo ces zaum thib tsib ces nej zaum ti puag nram qab ces nej tias kuv zaum nram qab no ces kuv tsis tuaj tshawj lauj. Ces qhov ntawd yog qhov nej ntseeg Vajtswv ntseeg dog ntseeg dig no. Ok, peb mus ua ke. Rau qhov nws yog tus tuaj caum cua xwb na. Cua ntsawj ib vuag rau sab tod ces nws qaij los rau sab tod. Cua tuaj ib vuag rau sab nrad ces nws qaij los rau sab nrad xwb. Nws tsis nyob kom khov kho. Mas peb yog tus ntseeg Vajtswv lawm mas peb yuav tsum tau ntseeg tiag tiag. Thiab nws zoo li cov dej ntas na. Tswv Yexus yeej muab tias peb cov kev ntseeg mas zoo li cov wave ntas mus ntas los xwb. Puas yog? Nej puas to taub cov kuv hais hnub no? Peb zoo li cov dej uas ntas mus ntas los xwb, mas tsis paub nyob tsis tus li no. Mas nws lub neej ntseeg khuam ntuav ntuav saum ib nta ntuj los yog puag saum ib nta cua. Nws tsis paub txiav txim siab tias nws yuav ntseeg lwm twg tiag tiag. Nej yuav ua cas thiaj nej thiaj paub txiav txim siab tias nej ntseeg lwm twg? Nej yuav ua cas nej thiaj li txiav txim siab tau? Qhov nej yuav txiav txim siab tau ces nej tias kuv twb ntseeg tsis ntseeg los kuv twb pom xeeb los ntseeg lawm ces kuv ciaj los yuav ciaj rau hauv Vajtswv, kuv tuag los yuav tuag rau hauv Vajtswv no na. Ok. Txawm yog 10,000 leej yuav qaug rau sab xis, 1,000 leej yuav qaug rau sab laug los kuv yuav sawv khov kho. Txhais li cas? Txawm yog 10,000 leej ntawd tawm tag, 1,000 leej ntawd tawm tag los kuv nyob khov kho no na. Ntseeg li ntawd. Ces yog nej ntseeg li uas dej ntas thiab ntseeg li uas cua ntsawj qaij sab pem sab nrad ces lawv twb tsis tau muaj 10,000 leej qaug na, ib nyuag leej qaug xwb ces nej twb qaug tag no. Puas yog? Ib nyuag leej qaug sab nrad xwb ces nej twb qaug tag. Ces yog li ces nej ntseeg li, ua nej ntseeg zoo li cov dej ntas xwb. Mas tuav kev ntseeg kom ruaj ruaj na. Nws tias nws lub neej khuam ntuav, nws lub neej ntseeg no, nws lub neej ntseeg khuam ntuav puag saum ib nta cua, tsis paub txiav txim siab xyov thiab tsis paub make nws qhov decision, txiav txim siab, tsis paub make nws qhov commitment rau Vajtswv tiag tiag. Mas peb los koom ua ib ke ntawm no lawm mas nej yog cov member nyob hauv no lawm. Lo lus Amelikas tias members no. Lus Hmoob hais tias tub tswv cuab, ib lo lus Hmoob hais, los yog peb hais tias tub cov dab tsi, tswv, cov tswv ntawm pawg ntseeg ntawd. Ces nej yog cov tswv ntawm pawg ntseeg ntawd lawm ces nej yuav tsum tau commitment rau pawg ntseeg ntawd tiag tiag li. Nej muaj full responsible rau lub church ntawd tiag tiag li. Nej muaj full authority thiab full responsibility tias lub church no yog kuv lub lawm mas kuv yuav tsum tau ntseeg tiag tiag mus kom kawg. Qhov ntawd nej thiaj yog tus ntseeg tiag tiag. Nws yuav tsum tau make nws qhov commitment rau nws tus kheej rau thiab rau nws tus Tswv Yexus tias nws yuav mus lawm tog twg. Seb koj yuav mus tog twg, koj yuav mus ncaj nraim lawm koj yuav mus tog twg. Ok. Nws zoo li tus puav na, nej paub tus bat, kuv twb qhia ib lwm rau nej lawm. Mas nws zoo li tus puav mas tsis muaj leej twg tos txais nws li os, nej paub tus puav na. Ok, tus bat ntawd na. Mas qhov story ntawm no mas peb muab coj los piv txog peb lub neej ntseeg na, kom peb paub os. Tus bat ntawm no mas peb muaj ib qho story, peb muaj ib qho cim meej tsab los peb muaj ib qho lus parable, Amelikas hais li ntawd, lus piv txwv hais txog tus puav ntawm no. Mas tus bat ntawm no mas nws muaj tis os. Ok, nws muaj ob sab tis no mas nws ya tau lawm. Mas nws tias kuv muaj tis ces kuv ya mus nrog noog nyob es ua noog kwv tij no na. Puas yog? Ces kuv ya mus nrog noog nyob es ua noog kwv tij. Ces nws txawm ya plho mus tsaws ntau ntawm noog ib sab ces noog saib saib nws. Tus puav tias kuv li kuv muaj tis kuv nrog koj ua kwv tij. Puav saib saib nws, Noog saib saib nws, Noog tias, Yog, yog mas, koj muaj tim li peb muaj, tiam sis koj lub taub ntswg yog nas lub no na. Puas yog? Koj lub taub ntswg yog nas lub, mas peb tsis yuav koj no puas yog? Ces Puav thiaj tias, Yog li ces Noog, nej tsis yuav kuv ces kav liam kuv mus nrog nas. Tus Puav no ya plho mus tsaws no ntawm nas ib sab. Puav tias, Kuv muaj taub ntswg zoo li koj ces kuv yuav los ua koj kwv tij thiab no puas yog? Ces tus nas ntawd saib saib no Puav, Puav tias, O, yog koj muaj taub ntswg zoo li peb tiag tiam sis koj muaj tim na, peb tsis muaj na no. Peb tsis yuav koj no. Ces ntawd ces niag Puav na nws thiaj tu siab heev no. Tas tseeb ua cas kuv muaj tim mus nrog Noog nyob los Noog tsis yuav, mus nrog nas nyob los nas tsis yuav, ces chim siab rau ces kav liam lauj, kuv tsis nrog leej twg ua kwv tij lawm ces kuv mus nyob kuv ib leeg ces kuv dai ko taw tuaj saud taub hau tuaj hauv. Ces yog peb tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag ces tom ntej no yog peb yuav ua tus Puav ntawd. Ok, peb yuav ua tus bat ntawd. Mus txog pab los pab tsis yuav, mus txog pab los pab tsis yuav, mus koom rau qhov twg yus niaj tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag, yus tsis cog kom tau yus txoj kev ntseeg khov khov rau, cog kom tob tob ces yus mus txog tod yus ua ywj fab ywj fwj ces pab niag tod los lawv yeej tsis yuav koj li, ua li me nyuam yaus hais lawv yeej tsis hnav koj hlo li thiab no ces yus dhau los mus ua tus Puav lawm ntag. Nej paub qhov story no los? Peb cov laus niaj hnub hais rau peb, thaum ub mas kuv hnov kuv cov laus hais li ntawd rau peb. Tab sis hnub no peb mam los paub Vajtswv txoj lus no ces peb zoo li niag Puav kiag ntawd kiag ntag. Ces koj yuav mus nrog nas nyob ces koj tseem txia kiag ua nas, muab tis txiav twm, muab tis thiab txiav kom tag ces ua kiag nas lawm ntag. Ho yog koj yuav mus nrog Noog nyob ces koj mus muab, koj yuav tsum ua kom koj lub taub ntswg no ntev yam Noog lub, muaj taub hau zoo Noog lub ces koj nrog Noog nyob, Noog thiaj yuav koj no. Ok, mas qhov no yog ib qho parable uas qhia txog txoj kev ntseeg uas peb yuav cog, peb txoj kev ntseeg yuav cog li cas thiab yuav cog tus cag yuav cog li cas. Peb yog ib tug ntseeg lawm peb yuav tsum los cog kom tau tus cag kom ruaj ruaj khov khov rau ntawm tus Tswv Yexus na. Hallelujah. Cog kom tau tus cag ntawd kom ruaj ruaj rau ntawm tus Tswv Yexus, ces thaum kawg peb mus txog qhov twg lawv thiaj lam paub peb. Ok, peb mus txog qhov twg lawv thiaj saib taus peb. Peb mus txog qhov twg lawv thiaj nav thwm peb, lo lus Nplog hais honor. Ok, yog peb tsis los cog kom tau tus cag kom nyob tob tob rau ntawm tus Vajtswv tiag tiag no ces ntsis peb mam mus rau lub ntsiab no na hais tias yuav cog cog li cas na. Peb tsis los cog kom tau tus cag kom tob tob rau ntawm tus Vajtswv peb tus Tswv Yexus no ces peb mus txog twg ces peb yeej zoo li tus neeg qub li ntag no. Yog thaum peb tuaj ua ke hauv tshaj no mas sawv daws hu nkauj lom zem, xyiv fab zoo siab mas haib tas tas, npua tes tsa taw yoj tes yim taw mas zoo tiag tiag li. Tiam sis thaum dhau plaws lub tshawj no lawm ces dhau plaws hauv lub tuam tsev no lawm ces yus tus cag thiab yus txoj kev ntseeg thiab ntawd ces yus muab hle hlo khuam kiag rau tshawv. Thaum tuaj tshawj txog ntawm qhov rooj mas muab hle, muab qha los hnav kiag. Yog peb ua li no ces peb mus txog twg lawv yeej tsis yuav peb, kom nej paub li ntawd. Yog li no hnub no lub ntsiab lus uas peb kawm hnub no yog yuav qhia hais tias peb yuav tsum cog kom tau tus cag kom ruaj ruaj rau ntawm tus Tswv Yexus. Ib pliag kuv los qhia tias peb cog yog cog li cas na. Ok, nej puas kam cog? Cog kom tau lub noob kom tus cag no mas kom ntsia av mas ntsia tob tiag tiag os. Es cua daj cua dub tuaj sab twg seem twg tuaj los thiaj tsis raug peb lawm. Tej paub cov cua daj cua dub ntawd, kev temptation yuav los, paub lo lus temptation, kev sim suav la, yuav los raug yus, yus family yuav rub yus rov qab os, yus cov kwv tij yuav rub yus, lawv yuav thuam yus, lawv hais saib tsis taus yus, yuav muaj kev mob kev nkeeg los raug yus, yuav muaj kev txom nyem los raug yus. Cov ntawd yog cov temptation na, cov ntawd yog cov vij sub vij sw, peb cov Hmoob hais li ntawd na, mas yuav los raug yus tus kheej. Yog yus tsis cog kom tus cag nrov ruaj ruaj ces ua li puas tab kuv hais, yus tsis cog kom ruaj ruaj ces cov nrog los raug yus ces nws tias, xib fwb koj twb hais tias peb los koom nrog koj ces peb tsis muaj mob li no ne. Peb los koom koj, koj nrog koj ces peb tsis nyuaj siab li, peb tsis nyuaj siab li no ne. Peb los koom nrog koj ces peb tsis muaj mob li, muaj nkeeg li na. Es koj, cas hnub no peb los txog, peb tseem muaj mob tag npaum no, peb tseem nyuaj siab tag npaum no. Vim rau qhov nej tsis cog tus ca kom ruaj ruaj lawm. Ok. Nej yuav nug thiab nej yuav hais tias, xib fwb, koj kom peb cog caj rau ntawm tus Tswv Yexus es yuav cog li cas na? Mus rau lub ntsiab na. Ua ntej yuav cog kom tau tus caj nyob rau hauv tus Tswv Yexus mas koj thiab peb thiab sawv daws yuav tsum tau hloov lub noob phem noj pov tseg. Nej puas muaj noob phem na? Sawv daws peb ib neeg muaj ib lub noob na. Lub noob no mas peb tso tsis tau pov tseg li. Txeev ntseeg Vajtswv tso tsis tau. Yuav tsum tso lub noob phem ntawd pov tseg mas peb thiaj li paub los cog tau tus cag uas kom tob tob thiab zoo zoo nyob rau hauv tus Tswv Yexus. Nej xav tias kuv twb tsis phem ne, kuv twb tsis ua cas rau leej twg ne, kuv twb tsis tau, kuv twb tsis niaj hnub muab kuv niag aiv niam ntaus npig nphoov rau ub rau no, kuv twb tsis niaj hnub muab kuv niag aiv txiv cem rau ub rau no ne. Lub noob phem ntawd puag thaum ntuj tsim teb raug nkauj iab thiab nraug oo nkawd ua txhaum los lawm, ces lub noob phem ntawd nyob tag nrho rau yus, ib tiam dhau ib tiam, ib tiam dhau ib tiam los txog nej thiab kuv. Ces yog peb tsis hloov lub noob phem ntawd ces peb yeej cog tsis tau tus cag kom khov kho rau ntawm Vajtswv. Kev hloov noob phem yog kev yuav hloov li cas na? Kev hloov noob phem yog li no. Kev hloov noob phem yog yuav tsum tau tseg. Yus kev hloov noob phem pov tseg yog yuav tsum tau siv hwj chim los hloov thiaj tau na. Ok, yog nej tsis siv hwj chim los hloov tsis tau. Hwj chim ua cas yuav hloov, yuav ua cas? Nej ua phem ko kuv siv hwj chim kuv nov phoob rau nej ces kom nej hloov no los nws tsis yog thiab. Yuav siv hwj chim los hloov, tus hwj chim ntawd los hloov yog hloov li cas? Qhov hwj chim ntawd yuav los hloov yog Vajtswv nkaus nkaus xwb thiaj hloov tau. Hais li no, yuav tsum siv hwj chim xwb thiaj li hloov tau, tsis muaj ib yam hwj chim tseeb qhov twg yuav los hloov tau peb lub noob phem pov tseg li. Tsuas yog los ntawm Vajtswv txoj lus ciaj sia no thiaj hloov tau xwb. Okay? Only come from the word of God that it can change your attitude. Okay? Lo lus Amelikas yog bad attitude no yog. Mas txoj lus ntawm no thiaj li hloov tau xwb os. Noj caj txoj lus ntawm no hloov ces yeej tsis tau li ntag, tsis hloov ces yeej tsis tau. Kuv txawm yuav tuaj hloov nej tej siab tej ntsws los yeej hloov tsis tau. Koj txawm yuav tuaj hloov tias tuaj hais ib zag tas zag tuaj rau kuv kom kuv mas zoo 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 siab rau koj los yeej hloov tsis tau li. Noj caj Vajtswv txoj lus ces yeej hloov tsis tau hlo li. Qhov hwj chim los ntawm Vajtswv ntawd tsuas yog los ntawm Vajtswv txoj lus ciaj sia uas muaj kev txawj ntse, muaj kuab. Paub lo lus muaj kuab? Ok, miracle na. Txawj ntse muaj kuab thiab muaj zog los hloov mas thiaj tau xwb os. Qhov no ntag lauj, yuav ua rau coob leej ntau tus xav hais tias yuav los ua zoo los pheej ua tsis tau. Koj xav tias koj hnub no koj ua zoo, tab sis ib pliag xwb koj txawm siv cem tib neeg lawm, koj txawm siv ntxub tib neeg lawm. Ntawd yog lub noob na. Ces yuav tsum tau siv Vajtswv txoj lus no los hloov. Ces hnub no kuv siv Vajtswv txoj lus no los hloov nej no. Ok, kuv yuav siv Vajtswv txoj lus no los hloov nej. Vajtswv tsis los zaum ntawm no tias, niam xib hwb, koj tseg qhov no, tseg qhov no, tseg qhov no, tseg no, Vajtswv tsis tau hais li ntawd. Ok, los yog niam Thom na, koj tseg qhov no, tseg qhov no, Vajtswv tsis siv, Vajtswv tsis los zaum na. Ib, nej mus nyiam Vajtswv txoj lus ces Vajtswv hais li cas ces nej ua li ntawd. Vajtswv tias tseg os, qhov no txhob ua, tseg os, qhov no txhob hais os, tseg qhov no txhob ua, ces yus tseg ces yog Vajtswv txoj lus ntawd los siv yus hloov yus. Peb mus ua ke. Ib li ntawd ob tuaj mus, yog los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig los xwb thiaj hloov tau. Ok, mas yog vim li cas thiaj tias lub church no peb muab tis lub npe hu ua regeneration, reborn, born again in the Holy Spirit. Mas nej tej tug yuav xav tias kev yug dua tshiab no cas ib ntsis kuv coj kuv tus me nyuam los coj kuv tus aiv txiv los coj kuv tus aiv niam tuaj rau nej yug dua tshiab ces cas ib ntsis nws ho ntshai ntshai. Tsis ntshai hlo li kwv tij. Yog hais tias nej coj tuaj es peb muab Vajtswv tus ntsuj plig rau es nws tau tus ntsuj plig dab ces peb ntiab dab ces dab yeej yuav tawm xwb, rau qhov peb ntseeg li ntawd. Dab ntshai Vajtswv, ces yog nws raug dab lawm ces nws yuav tsum tau tawm xwb xwb, dab yeej tau tawm xwb. Tiam sis kuv pom tau, kuv evidence txaus thiab pom tias yog nej coj tuaj, nej tuaj txais kom tau tus ntsuj plig ntawm no ces yog coob coob tus twb txais ntsuj plig twb tsis tau ntsuj plig dab, nws twb tsis vwm thiab nws twb tsis hais ua li thaum ub peb cov xib hwb cem peb cov ib txhia tau txais Vajtswv tus ntsuj plig, nws tsis yog txais Vajtswv tus ntsuj plig tiag tiag ho nws lam ua hauv nws lub siab no tuaj ces nws cia li ua vwm loj vwm leg li lawm xwb. Qhov ntawd yog nws tus ntsuj plig cuav, tus ntsuj plig dab ntawd los zwm rau hauv nws xwb ces ntiab dab ces dab tawm ces nws rov qab meej pem tuaj no. Mas yog peb tsis los txais kom tau tus ntsuj plig no, mloog tus ntsuj plig no, kom tus ntsuj plig no hloov peb ces hwj chim los ntawm tus ntsuj plig los thiaj hloov tau os. Txawm yog peb cov no tau txhua tus tau ntsuj plig tas lawm los yog hais tias nej tsis mloog Vajtswv tus ntsuj plig kom Vajtswv tus ntsuj plig hloov nej ces nej yeej hloov tsis tau li thiab. Lub noob phem ntawd tseem nyob li no. Vajtswv tus ntsuj plig hais lus yuav hais li cas? Nws puas yuav hais nrov nphav saum no tuaj? Nws puas yuav hais nrov nphav tom ib sab no tuaj? Yog nws hais nraum nraub qaum no, nraum xwb qwb tom pob ntseg thiab tom no thiab hauv pliaj no tuaj ces tus ntawd yog dab xwb na. Ok, Vajtswv tus ntsuj plig tsis yog hais tom no tuaj. Vajtswv tus ntsuj plig yog hais hauv plawv, nej lub plawv no tuaj lawm. Thaum nej mus ua txhaum ib nyuag qho los nej mus ib nyuag dab tsi txhaum lawm ces Vajtswv tus ntsuj plig ua rau nej lub plawv no mas dhia nrawm li nrawm mas nyuaj siab li nyuaj siab lawm. Qhov ntawd yog qhov nws qhia nej, nws hais nej lawm. Mus ua ke. Ces ua rau nej lub plawv no pis poog pis poog pis poog pis poog pis poog pis poog no ces txhais tau tias Vajtswv tus ntsuj plig tias tseg os, tseg os, tseg os no na. Qhov ntawd yog qhov nws hais lus rau nej. Qhov ob tuaj nws ua rau nej lub mas nyuaj siab tas tas li mas tsis pom qab yuav ua dab tsi li mas pw mas pob ntseg mas nrov ziv, tig tod los pob ntseg nrov ziv, tig tod los pob ntseg nrov ziv xwb. Qhov ntawd yog qhov Vajtswv nplawm nej, Vajtswv hais lus rau. Tus ntsuj plig yog tus hais li ntawd. Ok, ces yuav ua cas? Cov yog tej peb tsis los hloov cov noob ntawm no no ces peb yeej cog tsis tau tus cag kom ruaj khov rau ntawm Vajtswv. Ok, cov noob phem muaj raws li ntawm no na. Nej hais tias xib hwb, cas hnub no koj cem peb phem ua luaj li? Peb twb tsis phem luaj twg thiab sav. Peb twb yog neeg zoo sav. Yeah, nej lub ntsej muag yeej yog ntsej muag neeg zoo mas, tab sis tej tug hauv lub siab phem phem na. Haleluya. Ces yuav tsum tau hloov lub siab ua ntej mas thiaj los phim rau nej lub ntsej muag na. Ok, tus yam ntxwv ntawm lub noob phem ntawd pheej ib sij ciaj sia rov qab tuaj ua ib zaug. Yus twb ntseeg Vajtswv npaum no, ua cas tus lub noob phem ntawd pheej rov qab ciaj sia tuaj rau yus mas? Yog vim li cas? Vim rau qhov yus muaj cov noob zoo no ne. Cov noob siab phem, cov noob siab phem, lub siab tseem phem li qub, tseem xav ua nkauj ua nraug li qub, tseem twv txiaj yuam pov li qub, tseem cib nyeej li qub, tseem sib cav sib ceg li qub. Uas yog nej tias peb twb tsis muaj sib cav sib ceg, wb niam txiv mas sib hlub tshaj plaws, wb mas tsis sib cav sib ceg, yog kawg. Yeej yog li nej hais mas. Tiam sis lub noob no pheej rov qab ib hnub tom ntej no ces lub noob no ciaj sia tuaj na. Yog nej tsis tso Vajtswv tus ntsuj plig los hloov ces yeej yuav ciaj sia xwb xwb thiaj tas na. Niaj hnub nim no peb cov ib txhia twb ciaj sia tuaj, lub noob no ciaj sia tuaj mas twb loj li loj siab li siab xav puas yog? Nej paub a? tseem muaj lub tswv yim phem li qub, tseem muaj kev dag li qub, tseem taug xaiv li qub. Mas txhua txhua lub as thiv tuaj tim tshawj tag ces rov mus txog tsev ces lub neej tsis hloov hlo li, tseem hais cov lus phem li qub, tseem cem tus ub tus no, tseem nkhaus li qub, tseem hais cov qub lus, cem qub lus, phem li qub, lim hiam li qub, nkhaus li qub, thiab nyiam qhov tsis zoo, hais lus phem lus qias txhua yam txhua tsav ntawd ces lub noob phem lawm. Nej paub ntawd yog lub noob phem los? That's the seed uas yog Vajtswv hais tias lub noob phem lawm. Ces yog peb tseem muaj cov ntawm no ces lub noob no tseem nyob hauv peb ces, yeah, hnub no tam sim no nej tuaj zaum hauv no nej tias, kuv yeej tsis hais dua ib zaug ntxiv li os, kuv yeej tsis tau hais cov lus no li hos, kuv cov lus no kuv yeej tsis nyob hauv kuv li hos. Tiam sis yog nej tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los kav nej ces ib hnub tom ntej ntawd ces lub noob no rov qab tshwm tuaj, yuav rov qab tawg paj tuaj, yuav rov qab txi txiv tuaj no na. Peb mus ua ke ces nws rov qab zoo li tus, nej puas paub tus Dracula? Nej cov hluas nej paub tus Dracula yog? Peb Hmoob tias tus dab haus ntshav no. Tus dab haus ntshav no mas nws ib sij tsis tau ntshav haus ces nws yeej tsis txaus siab li no. Ces yog nej cov sib sib cav sib ceg ces tseem muaj noob phem ntawd ces nej tsis sib cav sib ceg ces nej tsis zoo siab li no na. Puas yog mas? Mas Hmoob muaj ib leeb movie Hmoob ua tas los funny, mas muaj ob niam txiv mas nkawd mus noj Chinese food thaum twg ces nkawd hnav Chinese cov ris tsho mus noj. Nkawd mus noj Korean food thaum twg no ces nkawd mus noj Kaus Lim cov zaub mov no ces nkawd hnav Kaus Lim cov ris tsho mus noj. Nkawd mus noj Nplog li zaub mov no ces nkawd hnav Nplog cov ris tsho mus noj. Nkawd mus noj Hmoob li zaub mov ces nkawd hnav ris tsho Hmoob mus noj. Ces nkawd mus noj cov ntawd tag los lauj ces, wb mas zoo kawg yog, koj niam yog wb zoo kawg, hnub no wb noj mov tag los ces wb mus muaj dab tsi ua, wb tsis muaj dab tsi ua ces wb sib ceg. Sib ceg phim nyuj ua ke, kuj los zog zog li ntag no. Ces ntawd yog tus Dracula na. Yog tsis tau haus ntshav ces yeej tsis zoo siab li no las yog. Ces yog li ces ntawd yog lub noob phem lawm. Ces yog nej tsis muaj kev sib cav sib ceg ces nej yeej tsis zoo siab hnub ntawd hlo li no ces cov ntawd yog tus dab haus ntshav lawm. Ces yog nws tsis tau los haus nej cov ntshav ces nws tsis zoo siab li no lawm. Nej paub tus dab haus ntshav thaum ub mas muaj, nim no mas lawv muab tua tua tsis tshua muaj lawm xwb. Tiam sis thaum ub teb chaws Amelikas no lawv yeej muaj cov Dracula ntawd. Plaub tug kua niab, ob tug saum nrog, ob tug hauv, mas los tom kiag leej twg ces nqus ntshav li no ntag. Yog leej twg muaj tus cross los yog tus ntsia ntsia tus ntoo khaub lig no mas cov xib hwb cov txiv plig no mas lawv mus tua mas thaum nws pw hauv nws lub hleb mas lawv mam txaus ntuj ib tag hmo lawv mam mus txua tus rab ntawd mas mam muab nkaug mas tus ntawd nkaug tus Dracula ntawd mas thiaj tuag xwb. Nej puas tau pom cov no? Thaum ub yeej muaj, tiam sis nim no lawv muab tua tua tsis muaj lawm. Es yog li no yog nej tseem yog tus ntawd thiab no ces tso Vajtswv tus Ntsuj Plig los tua kom tuag. Hallelujah! Yog nej tseem muaj cov ntawd thiab no, cov noob phem ntawd thiab ces cia Vajtswv tus Ntsuj Plig yog tus cross ntawd los tua kom tuag na, kom txhob muaj ntxiv lawm, kom nej thiaj cog tau lub noob tseem tseem noob ntawm Vajtswv na. Hallelujah! Yog li ntawd mas tus ntseeg uas yog tau qhov tseeb lawm yuav tsum tau hloov noob phem kom tag lawm. Nej tias nej tau qhov tseeb lawm no lawm yog? Kuv mas kuv tau qhov tseeb, tau Vajtswv tus Ntsuj Plig mas ntseeg Vajtswv qhov tseeb lawm mas ub hais tas tas li, tiam sis tseem Dracula tseem niaj hnub haus ntshav no ces tsis yog, kwv tij os. Ok. Nws thiaj tsis rov qab mus ua tus dab haus ntshav ntxiv lawm na, yog tias nej tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los hloov nej na. Thiab nws thiaj li tsis tau ib sij cev tes mus muab qaib pem hauv ncoo los noj. Nej puas paub qhov no? Mas kuv hnov cov laus hais li ntawd, cov laus hais tias thaum ub mas cov laus cov Hmoob muaj muaj dab na, dab muaj Hmoob muaj muaj dab na. Cov laus thaum ub mas yog tus neeg twg muaj muaj dab mas nws tuag lawm mas lawv muab nws coj mus pam tim ntawm lub pw saum lub niag nub niag dab tsi saud hu cas? Ok, saum plas na, yog lub nws plas tsev, lub phab ntsa tsev lawv ua cov ncej rau lawv muaj tso saud ces lawv ib tag hmo nyob tid tsis muaj teeb taws ces taws tes nqhais xwb ces pom puj pliv xwb na. Ces ib tsim ib tag hmo ces lawv tsaug zog tas ces nws cev tes mus de niag qaib rau ncoo zoj los noj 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 noj. Cev tes de qaib rau ncoo zoj noj noj noj. Ok. Peb ntseeg Vajtswv peb tsis txhob mus cev tes rau hauv ncoo los mus de qaib los noj ntxiv lawm los na. Nej puas to taub kuv qhov no? Ntseeg Vajtswv yog tsum tau ntseeg tiag tiag. Nws hais tias tus tib neeg uas ntseeg Vajtswv es nws tseem tig siab qab, ces ntseeg hais tias, ces nws tseem tig siab qab ces tus ntawd yog tus mus de qaib pem hauv ncoo los noj na. Nws paub los? Nws tsis hais tias kuv los ntseeg Vajtswv lawm ces kuv rau siab ntso ntseeg Vajtswv, txawm zoo txawm phem los kuv yuav mus, txawm mob txawm nkeeg los kuv yuav mus, txawm nyuaj siab txawm tau zoo los kuv yuav mus, txawm nyuaj siab txawm zoo siab los kuv yuav mus no ces tus ntawd yog tus tsis mus de qaib pem hauv ncoo los noj ntxiv lawm. Ok. Mas yog li ntawd mas peb yuav tsum tau ntseeg tiag tiag. Yog peb tsis ntseeg tiag tiag kom tuaj kom tau, kom cog kom tau tus cas ntawd ruaj ruaj ces peb yuav rov qab mus de qaib pem hauv ncoo los noj. Ok. Qhov no txhais li cas? Yog txhais hais tias peb yuav tsum ntseeg tiag tiag thiab muab siab rau ntseeg tiag tiag, ces tseem ua hom, yog yus tseem mus ua hom num qub, tseem tawv ncauj li qub, tseem ua dab teg num li qub, uas thaum yus tsis tau los ntseeg Vajtswv es yus ua, ces cov no yog cov noob phem uas yus tsis tau hloov. Ok, cov no yog lub noob phem uas yus tseem tsis tau hloov. Yuav cas thiaj hloov tau? Cia Vajtswv tus Ntsuj Plig hloov na. Cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los hloov thiaj hloov tau. Yog tsis cia Vajtswv tus Ntsuj Plig los hloov, hloov tsis tau. Thaum peb los mus saib rau Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Yauhas tshooj 14, John 14, verse 15 thiab txog verse 38, or verse 31. Yauhas tshooj 14 nqi 15 txog nqi 31 hais tias, kom peb paub tseeb tseeb hais tias tus Tswv Yexus txoj lus ntawd hloov tau tib neeg os. Ok, tus Tswv Yexus txoj lus ntawd hloov tau, pab tau, faib cais tau cov thwj tim uas tsis mloog Tswv Yexus, uas mloog Tswv Yexus cov lus ntawd dhau los mus ua tau tus tib neeg tshiab lawm tiag tiag. Lawv txhua tus tawm hauv lawv lub neej uas niam txiv ib txwm yug los ua dua lwm lub neej tshiab, uas yog lub neej nrog Vajtswv hwj chim, ua lub neej nrog Vajtswv tus Ntsuj Plig, ua lub neej nrog Vajtswv lawm. Ces yog li ntawd ces thaum lawv los hais lus, ces lo lus Hmoob tias lawv thiaj hais lus khev, lo lus Hmoob, lo lus Nplog hais lus khev khev. Ces yog lawv hais rau leej twg ces tus ntawd yeej yuav tsum tau tua li lawm xwb. Ananias thiab nws tus poj niam na, thaum lawv cov ntseeg tuaj nyob ua ib ke nyob, nej mus nyeem nyob rau tom Chiv Keeb, nyob rau tom Acts phau Tub Txib Tej Num tshooj 3. Mas ob niam txiv, ib niam txiv ntawd mas thaum lawv los ntseeg Vajtswv ces lawv tias peb cov ntawm no peb los ntseeg Vajtswv peb koom ua ib ke ib tse nws ces yog peb muaj liaj teb peb muag ces peb nqa peb cov nyiaj tag nrho tuaj tso rau hauv Vajtswv lub tom tsev. Ces peb txawm peb ua peb cov liaj teb peb tau peb cov qoob loo peb tseem tau nqa peb cov qoob loo tuaj tso rau hauv Vajtswv tuam tsev no. Ces lawv muaj kev cog lus li ntawd ua ke lawm. Ces ib niam txiv ntawd na nkawd muag tau nkawd thaj teb tau nyiaj ntau heev ces nkawd nqa qhov seem tuaj tso rau Vajtswv, tuaj rau Petus xwb. Ces thaum nkawd nqa tuaj tias, Petus nug tias neb muag neb thaj teb tau npaum li no xwb los? Wb muag wb thaj teb tau npaum li no xwb os, tab sis nkawd muab qhov niag seem tuaj rau Vajtswv xwb. Ces thaum kawg ces Petus tias ua cas nej yuav dag luaj li? Nej thaj teb nej twb muag tau npaum no sav, ces nej muab qhov niag seem tuaj xwb. Yog nej dag Vajtswv tus Ntsuj Plig ces nej tuag lauj. Nws cia li tuag kiag tas sawv ntawd li lawm. Thaum lawv coj nws tus txiv coj mus faus, ib chim 3 moos ib tav su tus niam tau lawv qab tuaj. Tuaj txog ces Petus tias, es neb muag neb thaj teb tau li ntawd xwb los? Tias wb tau li ntawd xwb os. Ces Petus tias koj saib, cov tub hluas coj koj tus txiv mus faus lawv nyuam qhuav los txog ntawd mas lawv coj koj mus faus nrog koj tus txiv thiab. Ntawd yog lus khev lawm. Ok, mas yuav tau Vajtswv txoj lus nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 15 no mus thiaj hais tias Tswv Yexus txoj lus hloov tau tib neeg no lawm, pab tau thiab cais tau cov thwj tim uas mloog tus Tswv Yexus lawv lus ntawd los ua dua tau tus tib neeg tshiab lawm no. Ces yog nej mloog Vajtswv txoj lus no, nej khaws peb khaws Vajtswv txoj lus no, ces peb yuav dhau los ua tau tus tib neeg tshiab, become a new creature, li xwb Pov Lauj hais. Mas lawv txhua tus lub neej uas niam txiv ib txwm yug los thiab lawv lub neej uas lawv ua los lawm ces Vajtswv, yog lawv ua nrog Vajtswv tus hwj chim ces Vajtswv hloov tau. Tej no tshwm sim los ntawm twb vim yog txoj lus thiab Vajtswv txoj lus thiab Vajtswv tus Ntsuj Plig xwb. Noog caj li ntawd lawm tsis muaj, nej hloov tsis tau lawm na. Mas nyob rau hauv Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 7 nws hais li ntxiv no thiab. No yog hais txog lub hmab nyeg na, nqe no nqe kawg, nqe kawg. Hais tias Yauhas tshooj 15 nqe 1 txog nqe 7, kuv yog tsob tseem tseem txiv hmab, thiab kuv Txiv yog tus uas tu tsob txiv ntawd. Txhua tsob hmab uas tsis txi txiv nws yuav muab ntov pov tseg. Txhua tus ceg uas txi txiv nws yuav muab tav kom yim huab txi ntau. Tej lus uas kuv qhia no rau nej, tej lus uas kuv qhia rau nej no twb yog kuv tav nej ntag. Ces txhais tau peb cov uas tsis txi txiv na, cov hmab uas yog tsis yog tseem tseem hmab uas ncau ntawm tsob ntoo los tiag tiag ces lus yuav muab txiav pov tseg lawm. Txhais li cas peb twb los ntseeg Vajtswv lawm, los tau Vajtswv khav tes tau Vajtswv tus ntsuj plig lawm, yog peb tsis ua zoo tiag tiag ces thaum kawg Vajtswv yuav muab peb txiav pov tseg lawm. Ok, nws yuav muab peb txiav pov tseg, tiam sis tus uas txuas los ntawm tus tseem tseem hmab ntawd ces nws leej txiv yuav muab tav kom yim huab txi tau txiv ncw, txi kom tau txiv ntau no lauj. Nws hais li ntawd puas yog? Yog nej nyob hauv kuv no, if you are in me, yog nej nyob hauv kuv thiab kuv nyob hauv nej, yog nej tsis nyob hauv kuv ces nej yuav zoo ib yam li tus ceg uas txuas los ntawm tsob ntoo, ces nej yeej txi tsis tau txiv. Ok, yog nej nyob hauv kuv thiab kuv nyob hauv nej ces nej thiaj txi tau txiv ntau. Peb ua cas nyob tau hauv Tswv Yexus na? Nws yuav zoo li ib lub pas dej los yog ib lub hub loj loj no, Tswv Yexus nyob hauv peb yuav tib plhaw nrov ploog nrog Tswv Yexus nyob hauv. Tsis zoo li ntawd na. Qhov tias nyob hauv tus Tswv, yog peb nyob hauv nws, ces txhais tau tias peb yog peb mloog nws txoj lus no, peb ua raws li nws qhia, ua raws li nws lub siab nyiam, ces txhais tau tias peb nyob hauv nws lawm no. Ces yog peb tsis nyob hauv nws ces peb yeej txi tsis tau txiv, tawg tsis tau paj. Tiam sis yog peb nyob hauv nws thiab nws nyob hauv peb, ces peb yuav tawg paj thiab txi txiv ntau. Ces txhais tau tias cov txiv ntawd yog cov txiv ua zoo lawm, tawg paj cov paj ntawd yog cov paj hais lus zoo lawm. Es nej yog tus tib neeg thiaj li dhau los ua tau tus tib neeg zoo na. Nws ntxiv tias kuv yog tsob hmab, nej yog cov ceg no. Tus Tswv Yexus yog tsob hmab, tsob hmab ntawd peb yog cov branch. Los lus Amelikas tias, I am the vine and you are the branch no. Kuv yog tsob hmab ntawd, nej yog cov ceg. Yog nej txuas rau ntawm kuv thiab kuv txuas rau ntawm nej mas nej thiaj yuav txi tau txiv ntau. Nws li ntawd puas yog? Tshaj dua li ntawd, tshaj dua li ntawm kuv lawm nej yuav ua tsis tau ib yam dab tsi lawm. Without me you can do nothing no. Ua yam twg los ua tsis tshwm tuaj, ua yam twg los ua tso tseg, ua qhov twg los ua tso tseg, ua qhov twg los ua tso tseg, ces txhais tau tias nej ua tsis tau ib yam dab tsi li. Yog tias ib tug tib neeg twg nws tsis koom nrog kuv mas nws yuav zoo li tus ceg uas luag muab txiav pov tseg. Thaum luag txiav lawm mas luag yuav muab coj mus pov rau hauv cub hluav taws uas cig tsis paub tuag kom kub hnyiab kom tas. Puas yog? Nws tsis tau tias nws yuav muab coj mus pov, txiav coj mus pov tim tus teb rau lawm. Nws tsis hais li ntawd. Nws tias nws yuav txiav, nws muab coj mus txiav, ces nws yuav txiav coj mus pov hlawv. Pov, pov rau qhov twg? Cub hluav taws nyob qhov twg? Hauv ntuj tawg lawm, ntuj tawg kub lawm. Ces peb tsis txuas kom meej meej los rau ntawm tus Vajtswv no ces thaum kawg ces peb yeej yuav poob mus rau ntuj tawg xwb na. Nws tias yog nej nyob hauv kuv thiab mloog kuv tej lus uas kuv qhia nej, nej xav yuav yam twg nej cia li thov, nej yuav tau yam ntawd los ua nej tug. See? He say that if you are in me and I am you, whatsoever ye pray, no na, ces nej yuav tau na, txhua yam uas nej thov nej yuav tau, nej yuav yam twg nej cia li thov nej yuav tau yam ntawd no lawm. Tos peb thov tsis tau vim rau qhov peb tsis nyob hauv nws peb thiaj tsis tau na. Vajtswv, koj twb tias kuv nyuaj siab npaum no es kuv los thov koj nplig kuv lub siab kom txhob nyuaj siab, cas nyuaj siab tag npaum no? Vim rau qhov nej tsis mloog lus no na. Nej tsis mloog nws lus xwb. Cov lus ntawd yog cov nyob hauv no na. Ib li ntawd, nej coj mus nyeem, nej nyeem ces nws kom nej txhob ua qhov twg nej txhob ua qhov ntawd, nws kom nej ua qhov twg nej ua qhov ntawd ces nej mloog nws lus. Ob tuaj ne ces yog xib fwb muab Vajtswv txoj lus no tuaj rau nej ces nej mloog cov lus tawm lub suab ntawm xib fwb hais lus los tuaj ces nej khaws cov lus no, ces yog nej mloog cov lus no lawm thiab. Peb mus ua ke. Mas yog peb tsis txuas rau ntawm tus Vajtswv no tiag tiag ces peb yeej tsis tau, peb yeej tsis yog lub tus cag uas cog kom tob tob rau ntawm Vajtswv. Ib hnub tom ntej no ces cua yuav muab nej ntsaws ces nej yuav ya mus li ntawd. Kuv tsis paub xyov nej ya mus rau nyob qhov twg lawm. Tas nplooj qhuav no mas yog cua muab tshuab lawm ces nws yeej ya mus li os, nws tsis los li na. Ok, nws tig tsis tau rov qab los li lawm. Tswv Yexus thiaj qhia ib los hais tias cov ntsev uas tsuag lawm yuav ua cas qab tau lawm no na. Nej nyob hauv no mas nej qab qab, nej ntxim ntxim hlub lawm. Txhua tus ntxim hlub tag, txhua tus mas zoo nkauj zoo nraug tag tug, qhov kuv hais no mas sab ntsuj plig xwb os, tsis yog nqaij tawv os. Txhua tus zoo nkauj zoo nraug tag tug li. Nej ntxim ntxim nyiam ntxim ntxim qab li qab, nej qab li cov ntsev. Tiam sis yog nej tsis ua raws li Vajtswv txoj lus tom ntej no ces nej cov ntsev ntawd yuav tsuag mus. Thaum cov ntsev tsuag lawm ces yuav ua cas thiaj qab tau lawm? Tsis muaj ib yam dab tsi yuav los tov kom tau cov ntsev ntawd qab li lawm. Tsuas yuav muaj tsuag mus, ces luag yuav muab pov rau ntawm dev thiab npua ntej ces dev thiab npua yuav daws lawm xwb. Txhais li cas? Txhais tias nej tsis ntseeg Vajtswv tiag tiag, tsis tuav txoj kev ntseeg tiag tiag, ces thaum nej txoj kev ntseeg tsuag lawm, ces nej tawm hauv Vajtswv mus lawm, ces nej yuav los tig tsis tau rov qab los cuag tau Vajtswv lawm. Ok, Vajtswv txoj lus hnub no tias qhia li no rau peb tias peb yuav tsum tau cog kom tau tus cag kom tob tob rau ntawm Vajtswv lawm. Nej txhob cog ntiav ntiav os, nej cog ntiav ntiav tom ntej no cua daj cua dub yuav tuaj lawm, tsis paub tias xyov yuav tuaj thaum twg lawm. Ok, yog nej cog tob tob, nej cog khov khov, nej cog kom zoo zoo, tab xeb tib ntseeg Vajtswv raws lam dab in order mus, ces txawm yog cua daj cua dub no tuaj sab twg seem twg tuaj los nej sawv khov kho, qhov ntawd nej txoj kev ntseeg thiaj nyob ruaj nyob khov. Ok, yog nej tseem nrog ntseeg dig xwb, tom ntej no ces kuv hais li no rau nej tias cua daj cua dub ntsaws tuaj ces nej yuav qaug xwb xwb. Yuav nkoj, los Hmoob tias yuav nkoj mus. Cov ntoo thuv ntawm no ruaj dua li cov ntoo uas tsis yog thuv no. Rau qhov cov ntoo thuv no lawv muaj ib tug ceg, lawv muaj ib tug cag mas ntsia ti nkaus puag hauv nruab av hauv. Ho cov ntawm no no ces cov ceg cov cag no ces lawv ua li no saum npoo av xwb. Ces yog cua hlob ces nws nkoj lawm xwb. Ho cov tom no no ces cua hlob nws tsis nkoj, yog vim cas? Nws cog tob tob. Peb txoj kev ntseeg yog cog tib yam li ntawd. Yog nej cog nej txoj kev ntseeg tob tob rau hauv Vajtswv lawm, txawm yog teeb meem tuaj los nej sawv khov kho, kev mob nkeeg tuaj los nej sawv khov kho, kev txom nyem tuaj los nej sawv khov kho, ces yog nej cog nej txoj kev ntseeg ruaj ruaj. Hnub no qhia rau peb cov ntseeg hais tias rau siab rau yus txoj kev ntseeg, kom yus txoj kev ntseeg nyob ruaj nyob khov, es teeb meem tuaj los kom yus sawv khov kho. Qhov ntawd yus thiaj yuav mus txog qhov kawg. Es txhob yuav ua tus cag uas luag muab txuas rau xwb. Txhob ua tus ceg uas tsis txuas los ntawm tus tseem tseem hmab los. Nej ua tus ntawd ces luag muab nej txiav tawm xwb. Ok, haleluya. Es Vajtswv txoj lus hnub no peb kawm li no xwb, nej sawv daws sawv ntxov.